Na masyarakat Aceh lewat nyoe jak tanyong bak ulôn. Jadi, seumayang na syarat, na rukon. Peujuangan kiban. Lôn peugah meuka lheueh lôn jaweueb, tapi ka lheueh lôn marit. Bah pih ka lheueh abéh marit, abéh peugah lom. Nyan ban. Jadi lôn jaweueb, lôn peugah, nyan bandum na di seukalian ibadat seucara majmuk jih. Apabila tanyoe tanak grak peujuangan, peujuangan nyang beutôi, peujuangan untuk membangkitkan Islam dan Mesir, atau di seukalian peujuangan. Nyang peutama, beuna syarat. Syarat sah tapeubuet peujuangan. Saban lagée ibadat nyang laén. Seumayang na syarat sah seumayang. Nyang keudua, na rukon dalam hal tapeubuet peujuangan. Na rukon. Nyang empat. Nyang keulhèe beuna seubab. Nyang mana kheun syarat, seubab, rukon nyang beuna. Amban seubab tapeubuet peujuangan, seubab meunang peujuangan, syarat untuk jeuet tapeubuet, syarat untuk meunang, meunan cit rukon. Rukon cit diri peujuangan, lagée rukon seumayang, diri seumayang. Nyang meunan. Keumudian, batal peujuangan lagée seumayang cit. Ka batal peujuangan. Nyang beutakuasa mandum. Nyang ban. Bék teungoh-teungoh tamé peujuangan, peujuangan ka bateue. Kiban tamé lom ka bateue. Nyoe beutakuasa. Inan peue seubab bateue nyang meunan. Keumudian, nyang keulimong, keuseumpurnaan. Nyan ka trok bak keuseumpurnaan ka include mandum. Sinan teumasok adab. Teumasok adab sunat, adab wajéb. Hai ka seumpurna, beuseumpurna. Tieb-tieb tapeubuet kan beuseumpurna. Nyan jeuet ilée-ilée. Nyang meunan. Nyang meunan itu ulôn jaweueb. Jadi, meunyoe na padum macam nyan, insya Allah, nyan ban. Beuna syarat, beuna seubab, beuna rukon, beuna teupeue nyang membatalkan peujuangan. Nyan beuna keuseumpurnaan nyang di dalamnya adab. Sama ada adab sunat atawa adab wajéb. Nyan, nyoe keuh bak balée nyoe ada peurunoe, bak balée 500 thon. Nyan ban, 500 thon. Dan balée nyoe zawiyah, zayah. Thon zawiyah. Nyan ban. Zawiyah Abdi. Nyan meunan. Nyan ka abéh lôn jaweueb. Nyang peureulée meumanyang, meupanyang lé abeuet. Nyang meurunoe lom bak dayah nyoe. Nyan ban, dan hanjeuet tiri meuniré kana iéleumé nyan. Nyan ban. Nyoe hana gurée, syaitan gurée. Mala, ureuëng nyang hana gurée. Fasyaitanu syaikhuhu. Nyan syaitan jeuet keu gurée jih. Meunyoe syaitan pandai jiba ureuëng nyang bak keumeunangan, jiba ureuëng nyang bak keuhancoran. Nyan ban. Man la syaikha lahu, ureuëng-ureuëng nyang hana gurée bagi jih. Maka beuna gurée. Gurée nyang maksud, peulom nyoe gurée iéleumé peujuangan, nyang beutrok bak Nabi nyang barô beureukat, barô na muboh hasé. Nyan ban. Barô na dibawa penghasilan. Karena nyoe manfaat jih donya akhirat. Ibadat mulkiat. Donya akhirat. Nyan ban. Nyoe ibadat seumayang mantong nyan akhirat didapet. Nyan ban. Ka tapeugah nyan bacut jih. Jadi, apabila dia ada sumbayang, ayat jih wa aqimus salat, nyan musti taikot syarat rukun lagée bunoe. Ikot mandum. Tambat. Mandum musti taikot. Sah dan geuteurimong sumbayang tanyoe. Nyan pahala uroe kiamat tacok. Amban. Umum pahala uroe kiamat. Na syarat inan, beuteumeureuti mandum. Meunan cit, trok bak niet, meunyoe sumbayang, taniet lam takbiratul ihram. Nyang keudua, puasa meunan cit. Beuteumeureuti mandum nyang meunyangkot deungon hal ehwal puasa, syarat, sah, bateue mandum. Niet, meunyoe puasa, taniet malam. Apabila berhasil sumbayang tanyoe, nyan uroe kiamat tacok imbalan jih. Nyang keulhèe jakeuet meunan cit. Na niet, amban, na syarat, na sah, na rukun juga. Sempurna tapeubuet jakeuet, sah, teurimong lé Allah, juga pahala uroe kiamat. Nyan niet pajan, watèe tajok, taniet keu jakeuet. Nyan meunan. Beda sumbayang. Kemudian nyang keupeuet haji. Juga haji, na syarat, na rukun, mandum talaksanakan. Nyan ban tabi jiôh nibak nyang membatalkan haji. Nyan ban, nyang maksud mandum ileumèe syariat payah tajak beuet. Payah beuna gurèe. Nyang hana gurèe lagèe awai bunoe, syaitan gurèe. Nyan ban sah tapeubuet haji. Juga pahala jih uroe kiamat tacok. Nyang meunyangkot ngon niet, pat taniet bak haji di miqat. Nyan ban beda sumbayang, nyoe di miqat. Bak teumpat nyang ka meuteuntèe, ya. Nyan ban bagi ureueng nyang kerjakan haji. Kemudian ibadat jihad. Ibadat jihad. Nyoe payah na syarat jih, lagèe awai bunoe tapeugah. Syarat, rukun, pat taniet. Brat lom pat tabaiat, pajan baiat, padum goe. Nyan ban. Teumeureuti mandum. Nyan ban. Nyan baiat nyan nyang salah lôn, limong goe baiat. Topeuet goe. Nyan ban. Teuma tatamong lam jamaah. Jadi ureueng tamong Islam, baiat, asyhadu an la ilaha illallah. Nyang keudua, tamong lam tarekat, baiat. Nyang keulhèe, tamong lam teuntra, baiat. Nyang keupeuet, teumasok lam prang, baiat. Nyang keulimong, watèe berhasil, baiat lom. Nyan payah tabeuet. Topeuet boh sikureueng-kureueng jih. Nah, hana meucéh inoe dak bak peumeurintah nyang kalon ka baiat mandum. Ka berhasil ka jeuet bupati baiat. Sumpah jabatan. Nyan meunan. Jadi, habéh kureueng baiat peuet boh, baru berhasil. Nah, meunan. Nyan na tarekat mandum, tarekatus salat, tarekatul jihad, zikir jihad, mandum na. Ka include amban dalam sekalian tarekat. Kemudian, nyan bah tapeugah meudetail bagi ureueng nyang tem jak meurunoe. Sinan terbukti ureueng nyang ikhlas. Bak geunak mé peujuangan, watèe keu peujuangan bèk taseuôt prang. Udép nyoe na kheueh peujuangan. Pakon tanyoe gasien hana tapeujuang keu kaya. Jadi tapeujuang keu kaya, tamu'oh, tameukat, le that ureueng meukat ngon kaya. Ileumèe lé phon. Nyan ban. Ileumèe. Ileumèe nyan na kheueh kaedah Na ileumèe. Nyan ban. Nyan le that ureueng di Aceh atau lam nanggroe ureueng Islam nyoe hana jaya. Nyan berarti geupeubuet sesuatu hana cocok ngon ileumèe. Beuna ileumèe. Beutapeubuet meunurot ileumèe. Baru berjaya dan berhasil. Nyoe keuh balèe teumpat meurunoe. Nyan dan dayah nyoe teumpat meurunoe. Keu jameun-jameun kon geupeurunoe.